ขอเฮือนคำเหมือนคือคน ต่างก็ต่างงานนานพราชนี ขอให้ความสุขอยู่เย็นน รวมทั้งอายุวัฒนัง jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi วิดีโออีกแล้ว saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maṅgalāni. Savatthi ໂຍດ ກໍໃຫ້ມີອັນຕະລາຍລະທີ່ຫາຍຕົວ ເປັນພວກຫາຍຜູ້ນີ້ກໍຈະມີວິນາດ ບໍລິສັດເປັນໄປ ພຸດທະໄປ ພຸດເທ ເດຊະກຸມານ ທຳບັນດານພັນເດຊ ຕອນແລກໃສ່ເປັນເຕັມເນາະ ເພາະອາຫິເຕເນ ສັງຄະສີ ຜູ້ຫາຍ ເດຊະຫາຍ ຜູ້ເປັນຢາ ໄດ້ເປັນອັນຕະລາຍ ສັງຄະຈິງ ຜູ້ຂ້າຍິ່ງຈົນສົນໃຈກັງວົນເດືອດຮ້ອນ ກັບພະປະກອນໃນເສຍອັນຕະລາຍມື້ວັນນີ້.